Magega yekiombekeria obochori ne chimbebe imeyansi ya Kenya IEBC koene kebuna obochori boke mbochiko koleka as chinsem annamono as chiwodi eri yekerenyo nyamaiya amo nedi nyansiongo ime ye county Nyamira igatia bamenyi kurwa se wodi yu yekerenyo gose wodi yekerenyo nigobeso kire nakobwatuka ebirengerero byabo ase abaraya bali baragani banyaka bagochorwa chinga kyo obochori oburanya kaboko koleka obochori obo nigobora chikokoleka chitariki 25 chiomotienyi oikomirarimo omwaka wiga munagotumanya omulikito Polycarp Okara ejinga kyaba Kenya bange bagendrete kunyaraka bakuganya wajuli bobo ke bwarubiri yuch kunyaraka bakorekana chitariki 25 chiomotienyi oikomirarimo omwaka wiga igate bamenya begakora sinseme chiga chiwadi ya Ekerenyo nigo beso kire nakogendera kotepa buna nigo barachi kunyaraka bagochora abarai na nene bali babwate amagani abo asenkoro yokogendereria amagenderero atigetwe amono yochura koba amonogeri bwebunga ye county ya Nyamira omuske Thaddeus Nyabaru tochoro murai gochineto to represent kuna basae made ngake wana yabe ya jenisi ikona to to murayo gotoruta odo gwakiriza abantu bari bagochikobori chukura batware obotere ruobo obuya to tware buruguru ende yose nako basaboyo ndo bonsi ora choru ntora monere kende kento to de tumune kerenya gwodi to nyoro murayo muya kurengana muna bamenya abaigani go batebire gatici baranchoro kibonete korongeigwa nabo igo kobori murayo ratkunyara kabaga gochorwa hanya kibunango tabukera matengaje gaboikiranu elyo kobakonya abange babo abo bale ase sector ya bodaboda omugambyo ito takio sinyabaru kuna gwakina ande tokwate sitonya omugambyo muyonkaye tokokorega asiengia kogera bari chikwatigeire njera egera torenga kichikogendera kurende asinsemo yae uyo bwesokire kurwase wadi yiga koboria ekeruge kigasirita Jeremiah Ongaro nigo agendere ko bagakoro kyo kwigena kwa gucyase kyumbikiri kyabo chire mu nechimbebe kya IEBC ekyo korengana mona kerokyo atebire kiratsi kunyara ko bagakwenekya obwasyo ku asobochuri oboboke urubiri gokoreka IEBC na beko batu unfair because buna bono iga aba murorigererie profile ya bari bonsi bachorwa n'abantu obwato obumanyi obonge nyene isemi bachorwa mbabwate isemi chingia icho umanyi in the various fields of their public life, and they know and they have seen that even the past base bakora magoso ense keromo Kenya igarigereti nganinki chimilioni chonzi gikorigere over 45 million mpaka ni fairness asekirase erinde obochori bobo bwekene asinsemo yende nigagende ko bagakobagania bali baguchikunyara ko babagwesoke kurwanire kiruge kiga kwene kibunango kora bali chi campaign chire chomorembe elyo kwene kyobotero nagochoro murayura abakonye kwegendereria kurwase binyoro au asoyo minta tigerete na intutunya ko batogusuki kurwororo ingakiye nke tigarite tokonye ase skuru cheito ase isemi cheito tokonye asobore migweito tobwaterana nyana saba director baro tigaje campaign turakori campaign chobwororo aji campaign chiana una Jeremiah Ongaro njana goikango togo ikaji campaign chokorama inkeringa we sell policies policy abantu bagore bomanyanga gitogo chikokorere gasie indi tokore chi campaign chobwororo chomorembe abantu baito bachoro abategneri babo omwemisi obo bwekerenyo asomorembe ebe Xmas gift for this year ningana bwo yasingerwa munega tabamenya abiga abo baganire obotwerero kwene kiwachinga kichichi campaign asebagikire bali barachkunyara kaba bagutwara chibura buru bone gento tware kurwania mono tochoro murai ori ora tokonye naende ori ora ikenonya na bantange tarigererio omonto obwati kibesa arigereria bako omonto yonse gaiga erinda amakonye inko reporteri gitasini kya ubwanchite kya gatembe kurugiga sinseme chiga che wadi Ekerenyo ebunge ne North Magarange county ne ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara.